Vincent, panitia. Terima kasih, Pak. Kantoria Ruth, ya, dengan juga musik ini. Jadi, terima kasih. Haganupan, ise boi biar mardalan ibadah, haganupan. Isungkun hanami, anak sekolah minggu sudah pegang tata ibadah? Kalau sebagian tolong dibagi ke temannya ya, Mang, ya. Mungkin sudah ada juga di-share di grup, bisa lewat grup juga. Halani dong bani potong holi, Bapa, Inang sekolah minggu ya. Kalau ada nanti sekolah minggu ikut membaca ya, Nak, ya. Oke. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Patut do pujionta Tuhan Naibata, pardear layak ampa paridop uhur in. Halani ibere do hubanta hagoluhan ampa hajorgitan das bani panorang on. Iparorot janah ipardimata do goluhta, das hubani 8 tahun ma kebersamaan sektor onom, Jemaat GKPS Cililitan. Melalui family gathering, semakin itingkathon hita ma kasih persaudaraan di dalam Tuhan. Riap ma hita mambere pamujion sidearan hubani Tuhan. Roh ma hita marsombah hu lobei-Ni, janah marhasoman uhur martarima kasih. Na songon tema GKPS tahun 2023, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, tarsurat bani Kolose 1 ayat 10. Subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridohon buah ni luah-luahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gareja, masyarakat, ampa negara, tanda ni na dob natoras haporsayaonta. Paima ipungkah hita kebaktianta, ase riap ma hita marsaat teduh. Riap ma hita jongjong. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Jenges ni in rumah iananmu, Ham Jahowa Zebaot. Masihol anjaha layak do tonduyhu bani alaman ni Jahowa. Marolob-olob do uhurhu pakon dagingku manjumpahkon Naibata na manggoluh in. Dinis pe jumpah raja uhur, sonai layak-layak dapotan asa uhur, baik ianan ni anakni anjaha ni jama-jamanmu. Ham Jahowa Zebaot, Rajaku anjaha Naibataku. Martuah ma halak na marianan i rumahmu, sai Ham do pujion ni sidea. Martuah ma halak na margogoh i bagas Ham, na marugas laho hu rumahmu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Rohani rigapan hinan dua hali, bani pengulangan bait kedua holi, kita jongjong. hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, roh do hanami nuan manrogoh hu lobei-Mu, mamboan dosa pakon haganupan nami. Lang talup namin hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dosa nami. Goluh pakon pangagak nami, hotop do lang songon na iharosuhkon Ham. Gati do ilanggar hanami titah pakon hata-Mu. Lang manggoluh hanami ibagas hapansingon, songon na iparentahkon Ham hubennami. Holong ma atei-Mu, sasap Ham ma dosa nami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatar holong ni uhur-Ni ai ma banta, ai marhitei na matei Kristus ma kokop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan, humbani ringis marhiteihon-Si, dob ipintori hita ibagas daroh-Ni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na baru. Hasangapon ma bani Naibata ibabou. Jadi, masuki hita tonggo pangapition, ase sada uhurta, martonggo hita. Ganup panorang do tongon Tuhan, iramoti ipasu-pasu Ham do hanami. Tarlobih ma ai Tuhan, kuriamu GKP Cililitan sektor onom. Iahapkon hanami do tongon Tuhan, sonaha idop pakon holong ni ateimu pitah, na mambahen hanami boi Tuhan. Hati kita tenang berada dekat Tuhan. Pertolongannya begitu ajaib, kita sungguh merasakan kasih-Nya. Paima ita marhite ambilan, na ipadas ni Bapa Sintua Darman Purba, mandoding hita humbani lagu rohani, Hatiku Tenang. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa di dalam surga, Bapa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Bapa yang baik, Bapa yang mengasihi kami dengan kasih yang kekal. Sungguh kami bersyukur dan berterima kasih ya Tuhan, karena di kesempatan yang indah ini, kami jemaat Tuhan, sektor 6 GKPS Cililitan, boleh menikmati kebersamaan di tempat ini dalam beberapa hari ini. Merindukan perjumpaan dengan Tuhan melalui kebersamaan kami, ya Tuhan. Terima kasih Bapa, sungguh indah Engkau yang telah menyertai setiap kami hingga pada saat ini. Kami boleh penuh dengan sukacita di tempat ini. Dan di kesempatan yang indah pada hari ini, Tuhan, hari Minggu, kami boleh bersama-sama bersekutu, beribadah, memuji dan memuliakan nama Tuhan yang kudus. Tuhan, kami telah mengaku atas segala dosa dan pelanggaran kami. Dan kami telah memohon pengampunan atas dosa pelanggaran kami. Dan dengan iman kami percaya, Engkau telah mengampuni kami. Terima kasih ya Tuhan. Biarlah setiap pujian yang telah kami naikkan akan mencurahkan urapan-Mu, dicurahkan atas tempat ini, dicurahkan atas setiap kami pribadi lepas pribadi yang hadir di sini, Tuhan. Sehingga kami penuh dengan kemuliaan Tuhan. Terima kasih Bapa, kami percaya setiap hati kami akan menjadi tanah yang subur untuk Tuhan menyampaikan sabda kebenaran firman-Mu melalui hamba-Mu di kesempatan yang indah ini. Oleh karena itu ya Tuhan, di dalam kerendahan hati, hamba merendahkan diri ya Tuhan. Urapi hamba-Mu ya Tuhan. Urapi mulut, lidah, dan bibir hamba ya Tuhan, yang Engkau pakai Tuhan untuk menyampaikan kebenaran firman-Mu kepada setiap kami yang hadir pada saat ini. sehingga kami beroleh kebenaran firman Tuhan untuk terus memelihara kebersamaan kami di dalam Jemaat Tuhan Sektor 6 GKPS Cililitan. Terima kasih Bapa, kami serahkan waktu ini ke dalam Roh Kudus yang akan menerangi hati dan pikiran kami. Di dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom banta ganupan. Shalom anak-anak sekolah minggu. Shalom para pemuda, pemudi. Shalom naposo ni kuria. Shalom banta ganupan. Ya, terima kasih, Tuhan memberkati. Firman Tuhan yang akan menjadi renungan bagi kita di kesempatan hari ini dari Psalmen, ya, Psalmen 65 ayat 1 sampai 9. Bahasa Indonesianya Mazmur. Jadi ada yang bawa Alkitab maupun lewat aplikasi, kita sama-sama buka Alkitab kita atau Bibel, bisa juga melalui handphone. Firman Tuhan yaitu Psalmen 65 ayat 1 sampai 9 atau Mazmur 65 ayat 1 sampai 9. Nanti kami bacakan dalam dua bahasa, pertama bahasa Simalungun dan terjemahannya dalam bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Psalmen 65 mamungkah hubani ayat 1 das hubani ayat 9. Doding banggal ni uhur halani pasu-pasu ni Naibata. Bani pambobai kor, psalm ni si Daud, sada doding. Ham do na patut sipujion, ale Naibata i Sion, anjaha Bamu do sigalaron bagah-bagah. Ham sitangihon tonggo, Bamu do roh sagala na manggoluh. Hasalahan do na manrungkub ahu, panlanggaronnami Ham do na manasap in. Martuah ma halak na pinilih-Mu, na pinalopas-Mu roh dohor marianan i alaman-Mu. Sai bosur ma hanami ibahen hinadear ni rumah-Mu, rumah-Mu na pansing in. Marhatunggungon domu hubani hapintoron, ibalosi Ham do hanami, ale Naibata ni hatuahonnami, hatengeran ni sagala ujung ni tanoh on pakon laut na madaoh. Na pajonamkon sagala dolog marhitei hagogohonni, na margondikkon hagogohon, na mambahen laut minok ampa parhasak ni gilumbangni, sonai homa halutuon ni bangsa-bangsa. Jadi mabiar ma halak na i ujung ni tanoh on mangidah halongangan-Mu, anjaha hapoltakan ampa hasunduton marolob-olob do ibahen Ham. Sonai ma ibagas sahap Simalungun. Sekarang, sekali lagi, horas banta ganupan. Ya, terima kasih. Di kesempatan yang indah ini, kita akan sama-sama mendengarkan apa sesungguhnya pesan yang Tuhan mau sampaikan kepada kita melalui kebersamaan ini untuk secara khusus Jemaat Sektor 6 yang pada hari ini berulang tahun yang ke-8. Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian, anak-anak kami, anak sekolah minggu dan pemuda, berbicara tentang angka 8, kalau di kalangan masyarakat Ibrani itu sebenarnya mengawali kembali. Ini hari pertama. Kan ada 7 hari, ya. Kalau 7 itu adalah angka kelengkapan, angka sempurna. Jadi 7 tahun kita telah lalui dengan pergumulan suka dan cita di dalam kebersamaan kita Sektor 6. Tentu banyak sekali pergumulan, banyak suka, banyak duka. Kita bisa lewati dan kita bisa sampai di kesempatan ini hanya karena pemeliharaan Tuhan. Amin. Dan sekarang kita di ulang tahun pertama di dalam siklus paduahon, kalau 7 tahun sudah berlalu, sekarang kita masuk ke 7 tahun berikutnya, dan di ulang tahun yang pertama ini kita merayakannya begitu luar biasa berkat Tuhan. Amin. Saya merasa memang, ya, kita bisa hadir di sini itu merupakan ungkapan syukur yang sangat luar biasa kepada Tuhan. Setelah di masa Tuhan, pada kesempatan ini kita bisa hadir di sini untuk menikmati betapa besar pemeliharaan Tuhan dan berkat Tuhan kepada setiap kita yang hadir di sini. Maka berbahagialah setiap keluarga yang bisa dengan sempurna hadir di sini. Terus terang, kalau seperti kami sendiri, kami hanya berdua. Kenapa? Sama, ternyata boru kami sama anak kami sangat sulit untuk menolak pelayanan. Makanya pada saat ini Angel mengajar remaja, si Noel mengiring musik di kelas besar. Jadi ya mohon kami dimaafkan tidak bisa hadir bersama-sama lengkap pada kesempatan ini. Mari kita juga doakan kepada saudara atau keluarga kita yang tidak bisa bersama-sama menikmati kebersamaan kita di tempat ini, supaya mereka yang sakit disembuhkan, yang berbeban berat Tuhan berikan kelegaan, dan yang terikat masa-masa kegelapan Tuhan lepaskan. Amin. Amin. Jadi mari kita coba ayat yang ketujuh, lepaskanlah kami daripada yang jahat. Jadi tujuh inilah kita diajarkan untuk berdoa oleh Tuhan Yesus Kristus. Ini kan doa yang sangat sempurna. Lalu 8, 9, 10 itu sebetulnya berbicara Naibata Sitolu Sada. Ya, begitulah perintahnya pada sebelum dia naik ke surga. Itulah yang sampai kepada kita pada hari ini. Itulah yang membuat kita bersyukur atas berkat Tuhan. Jadi, hukum kita, berkat Tuhan itu dari dulunya, mulai dari umat pilihannya bangsa Israel itu sampai ke bangsa-bangsa, itu sangat-sangat luar biasa yang membuat kita happy, membuat kita bersukacita. Ya. Nah, satu hal yang paling besar lagi, soal menghapus dosa. Tuhan Yesus datang ke bumi untuk apa? Kan untuk menghapus dosa manusia. Supaya luar biasa do on, Bapak Inang, hita haganupan, na roh humbani Tuhan na ibere hubanta. Jadi berbicara soal inisiatif, sebetulnya Tuhan ai do na parlobei berinisiatif mangkaholongi hita. Tuhanlah yang telah terlebih dahulu mengasihi kita, sehingga respon kita. Ingat tadi perisai Daud supaya terjadi hubungan intim. Beda ya hubungan intim Kristen dibanding sama hasomanta na legan. Kalau sidea mungkin adong bilang itu perlu juga segala macam sidea ma ai. Tapi anggo hita, anggo relasi na dimaksud pakon hita dompak Tuhan, perkawinan yang dimaksud. Jadi 8 tahun perjalanan spiritual GKPS sektor 6, dan sekarang kita memasuki hari yang pertama untuk masuk dalam siklus 7 tahun yang kedua. Kita sama-samalah berdoa semakin dekat kepada Tuhan, dan kita berharap ini adalah langkah yang sangat-sangat baik untuk kemudian ditingkatkan di tahun-tahun yang akan datang. Amin. Martonggo ma hita, pinilih ni gereja, bangsa pinilih ni hita on haganupan, halak Kristen, naha do responta hubani. Ingatlah itu perisai Daud. Itulah yang membuat kita hidup berkemenangan ke depan dalam menjalani hari lepas hari kehidupan kita. Amin. Ai ma jolom hita, Bapak Inang. Harus ada hubungan yang intim. Tanpa ada relasi yang intim sama Tuhan, sepertinya sangat sulit untuk kita bisa sampai kepada perjamuan bersama-sama dengan Tuhan di zaman akhir nanti. Ada satu buku untuk mengakhiri pesan firman Tuhan yang saya mau sampaikan kepada kita pada hari ini. Buku ini beberapa hari yang lalu saya dapatkan dari seorang penerus pendiri GKPS, Ompung Pendeta John. Maukah Anda merekomendasikan GKPS Cililitan kepada teman Anda? Itu tadi ya. Maukah Anda merekomendasikan sektor 6 kepada teman Anda? Itu semua jawabnya akan ya. Kita eliminasi kata jawaban tidak dan tidak tahu dengan cara itu tadi, milikilah relasi yang intim terhadap Tuhan yang telah memelihara kehidupan kita, yang telah memberkati kehidupan kita hari lepas hari. 7 tahun kita lewati, sekarang kita masuk ulang tahun yang pertama dalam 7 tahun berikutnya dengan sangat luar biasa di tempat ini. Paima manggalang. Ro nasiam siboan galangan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 448, bait 1 pakon 2, sanggah mandoding, irik ma patumpu hita galangan. padaskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, puji-pujian janah tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu, halani torsa mardalan kebaktian nami on. Malas tumang do uhur nami, halani sirsir do Ham tondok i tongah-tongah nami, janah mamasu-masu hanami. Tanda ni malas ni uhur nami, ijon ipatumpu hanami do galangan hatarima kasihon nami hu Bamu. Jalo Ham ma tonggo nami on, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hubani parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Salam apa tadi? Ase marsisalam-salaman lo. Bani ketua panitia, sekretaris. Anggaran ni horjanta on 39 juta. Ase jelas botoh hita. Ya, 39 juta. Hape na dapot nangkanai sampai sonari 30.